Në nivel mujor, inflacioni tek ne është i pesti më i ulti në Europë, deklaroi kryeministri Hristijan Mickovski, i cili tha se masat për ulje të TVSH-s dhe akcizave për karburante deri më tani kanë dhënë rezultat. Zyra shtetërore për statistikë ka matur se në mars të këtij viti inflacioni arriti në 4.9% krahasuar me marsin e vitit të kaluar. Shpenzimet për ushqime dhe pije jo alkoolike janë rritur për 7.5%, krahasuar me shkurtin ai tha se është më i lartë për 0.7%. Дека на месечно ниво февруари спрема март, инфлацијата е 0,7% и е пета најниска во Европа позади Белгија, Естонија, Словенија и Словачка. Со сиот ризик дека повторно од одредени структури ќе бидам нападнат, но тоа се факти, тоа се бројките. A do të merren masa të reja të targetuara si ulja e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe kufizimi i marzhës së fitimit të tregtarëve do të dihet pasi të shqyrtohet raporti i inspektorëve të tregut. На последната владина седница го задолживме Министерството за економија и труд да во периодот направи компаративна анализа помеѓу цените на основните прехранбени производи на почетокот на февруари и почетокот на април оваа година. Очекувам дека сега во вторник, мислам 14, ако не се лажам, е седницата, така вторник е 14, ако не се лажам, ќе Министерството за економија и труд ќе излезе со детална анализа и тогаш би можеле повеќе да кажеме. Ana tjetër, LSDM akuzoi se populli është i uritur ndërsa pushteti shpenzon te pricën. Mickovski, народот е гладен. Граѓаните се со празни фрижидери и празни джебови. Немаат ниту за една скромна великденска трпеза. И додека народот едва и преживува, го брои секој денар, вие, како Луј 14, заедно со владините функционери, се го штевате по скапи хотели. И тоа со парите на граѓаните. Нема пари за 600 евра минимална плата, нема пари за субвенции, нема пари за младите, а нема пари ниту за мерки за граѓаните. Megjithse ekspertët paralajmërojnë se kjo është kriza më e madhe historike, kryeministri thotë se si qeveri po përballojnë situatën e cila është relativisht stabile. Ai siguron se kemi sasi të mjaftueshme karburantesh, nuk planifikohen kufizime për fqinjet që furnizohen me karburante tek ne, edhe pse disa pika të karburantit kanë rritur konsumin 3 deri në 4 herë.